Bayasong tinini video ang norokno funuknai 4 kirima singsa emon tourist destination je aro thangna bagui bukha kotor ungna nango. Hello, ani khajani Bayasong ang naidi ano Kokborok facts channel norok o channel o buini selai juda Kokborok facts saiman nai. Glass bridge Bayasong chino sramjak mo bridge pura glass baise sramjak je aboni mung glass bridge mo pool wall ni jotono selai kuchugo kas bai sramjak pool mo pool ni chukmani 850 feet kuchugo o pool o salbrum no 5000 ni selai kebang borok rok mo pool no naina bagui fayo. O pool ni speciality ke ahai je o pool o jefru ke bo himo apuru ahai ungo je mo pool jefru fano bayi klai thangnai hai je norok video o nugui tongkhona. Jefru o pulo himjago apuru himnai borok ahai ma tongo je borok no baro himui tongmani hai tei kasbai sramjak ungmani bagui kusungni simi tolani bio onek naithong no nukjago tei aboni logi khatarnak bo Bayasong norok jodi kuchugo kirijago hinke mo pool ni jaga norong ni bagui ya. Mount Huasan Bayasong norok laipo adventure rogo thangna muchungo hinke norok chino thangna nangnai Bayasong chinni mo hapung kiriya borok rokni bagui sramjak kha. O hapungo bisi burum no kebangma borok rok o hapung no kesana bagui phayo borok rok hai hinui chongo jodi norok hawaisa pano o hapungo seichung no kesawi thangui mankai hinke norok laipo kuno dino kuchugo thangnani kiriniya. Orok kesana bagui onek kebangma tar rok thepajak tei abo rok no romui kebo fano o hapungo kesawi mano Bayasong mo hapung hani simi 7000 feet kujuk sakao sramjak aboni bagui jesa borok fano oro thangna sekang onek barno chongko because jesa borok ni kaisa bul tei borok ni langma chosinai hinui chongsidi. Running of the Bulls Bayasong norok zindagi na milega dubara movie to nukhana tei aro kebangma musung ni buskango khasik laimani scene botongo mo only kaisa movie ni scene ya mo kaisa festival se je bisi burum Spain no khlaijago Bayasong Spain country wo musung ni buskango khasik mano kiriya eba phan gonang ni samung hini chongjago aboni bagui kebangma country ni borok rok o festival no naina tei oro khasingna bagui fayo. Bayasong proti year ono oro prai 20,000 borok rok fayo tei aroni bisingo 1000 ni simi 2000 borok rok musupai khaijagui kesarok chawi thango tei baksa ke langma bo chawi thango akok saimani bo baksa borok rok tobo fano musungni buskango khasingnani thango. Peru Sky Lodge Bayasong ang tabung norno funugano ahai no hotel ya hapung sakane hotel Peru Sky Lodge je hapung sakao steel te glass ni samung bai naithok ke sramjak ka je aro thangna bagui o kuchuk hapung no kesawi aro thangna nango. Bayasong o hotel o horsa tongnani dam prai 31,000 rupees rang ni logi o hotel o tongna bagui puila khatarnak hapungo kesana nangnai je aro kunu jorao ke thangnani khatarnak bo ungui thango tei Bayasong mo hotel no hani simi 400 foot kuchuk sakao sramjak ka but Bayasong je adventure tajaknai borok ni bagui ke mo jaga heaven by baksa ekbar oro sogui ka hinke aro ni simi onek naithok view nainani mannai tei mo experience thangnai borok bo pogui mangelak. Bayasong mono ungka 4 kirima singsa beraijak nai thai video tajak hinke norok like share khlaina ta pokbai di kedal phainai rok ani kubuni video bo nai di tei channel no subscribe khlai bell icon sini di jotono kaham tongbai di malai phinai norok bai kedal video o.